السلام عليكم ورحمة الله. اليوم نشوفوا درس ديال السقوط الرأسي نشوط فيرتيكال انسوليد، وتطبيق اللي يكون عبارة عن امتحان وطني 2018 الدورة العادية 2018. Donc نبدا مباشرة بالقراءة ديال l'énoncé. Afin de déterminer quelques caractéristiques du mouvement de chute d'une bille dans un liquide visqueux, on réalise l'expérience suivante. On remplit une éprouvette graduée par un liquide visqueux et transparent de masse volumique ρ, puis on libère sans vitesse initiale dans ce liquide une bille de masse m égale 2 10 à la puissance moins 2 kg de volume V et de centre d'inertie G. On étudie le mouvement du centre d'inertie G dans un repère OG lié à un référentiel terrestre considéré comme galiléen. La position instantanée du centre d'inertie G est repérée sur un axe vertical OY orienté vers le bas. Figure 1. Donc, dans cette figure, on a le solide qui est en chute verticale dans un fluide de masse volumique ρ. Voilà. On considère que la position de G à l'instant t égale à 0 est confondue avec l'origine de l'axe OY et que la poussée d'Archimède FA n'est pas négligeable devant les autres forces. La force de frottement fluide est modélisée par F égale à moins k Vg. Vg étant le vecteur vitesse instantané du centre d'inertie G et k est une constante positive. On rappelle que l'intensité de la poussée d'Archimède vaut le poids du liquide déplacé. Fa égale à ρ Vg, où G est l'intensité de pesanteur. Avec une caméra numérique et un logiciel adapté, on obtient après traitement des données expérimentales la courbe des variations de la vitesse instantanée du centre d'inertie de la bille en fonction du temps. Figure 2. La figure 2 il y a les variations de la vitesse en fonction de temps. Quand je vois la fonction, la fonction qui représente les variations de Vg en fonction de t. Question numéro 1. En appliquant la deuxième loi de Newton, montrez que l'équation différentielle vérifiée par la vitesse s'écrit sous la forme dvg sur dt plus 1 sur tau vg égale à a, en précisant l'expression du temps caractéristique tau en fonction de k et m et l'expression de la constante a en fonction de g, m, ρ et v. Donc, la question غير اللي كتكون في ليزيكسيرسيس بحال هذا كيطلبوا منا نجبروا ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك هادشي اللي غنعمل دابا هو دائما تقريبا اللي كيتعاود. دونك خصنا نعاود ندكتور لا ميثود وغادي نكونوا قادرين نخرجوا نجاوبوا على هذا السؤال دائما. دونك كيستيون نيميرو 1. Il faut appliquer la deuxième loi de Newton. Donc, le repère à considérer galilien, c'est déjà dans l'énoncé. La bille soumise à son poids, la poussée d'Archimède et la force de frottement fluide. Donc, on a le poids et puis la poussée d'Archimède FA et encore la force de frottement fluide. Donc, la somme, d'après la deuxième loi de Newton, d'après la deuxième loi de Newton, la somme des forces extérieures appliquées sur le solide est égale à la masse du solide fois l'accélération de centre d'inertie. Les forces sont P plus F plus FA égale à MAG. C'est bon? Donc, il faut faire la projection suivant l'axe OY. Donc, projection suivant OY. Prenez la projection suivant un axe se fait par produit scalaire des vecteurs, des forces
par fois le vecteur unitaire de l'axe. Donc on a de P scalaire J plus F scalaire J plus FA scalaire J égale à M à G scalaire J. C'est bon. Donc P scalaire J, c'est quoi? Module de P, module de J, on a déjà fait module في le cosinus de l'angle entre les deux vecteurs. Module de P اللي هو MG, module de J c'est 1, d'abord l'angle entre P et J. Les deux vecteurs sont parallèles de même sens, donc l'angle c'est 0, cosinus de 0, plus FG, cosinus de 0 c'est 1 déjà, donc on a ممكن نختصروا بلا ما نعملوا les étapes كاملين. Donc c'est le module cosinus de l'angle, cosinus de 0 هو 1 plus module de F, on m'a déjà عطاونا F égale moins KVG. Module غيكون هو KVG, مكاينش يكون هو moins KVG. Donc غادي يكون عندي الموديل de F اللي هو KVG. Module de G c'est 1 cosinus de l'angle فين هي F؟ هي هذه و G هي هذه. Donc l'angle entre F et J sont parallèles de sens opposé, l'angle c'est pi. Cosinus de pi c'est moins 1, donc غادي تجيني هنا moins. Bien sûr, il y a qui dit que F égale à moins KVG. On a déjà moins. Ou qui dit que la projection est moins أخرى, donc elle est plus. وهذا خطأ. لأن هذا المواد هذه كتحدد هذه راه مرتبطة بالسونس ديال VG. بما أن le sens le solide est en chute verticale vers le bas, donc le sens ديال VG هو le sens ديال J لتحت. ولكن F راها الفوق، داكشي عجبنا هذا الموالي لأن F و VG دو سونس اوبوزي. بالنسبة لنا إلا طبقنا القاعدة موديل في كوسينوس كنعرف الموديل ديال هاد لا فورس سو كومبوزيتيف، دونك هو KVG. KVG في الموديل دو جي اللي هو واحد في كوسينوس دو لونغ أونتر F et G. ديك الساعات كنجي غير هنا ونشوف وكنجبر الكوسينوس وكنجبر الموان. بغيتي تعمل F موان KVG، بغيتي تعمل هنا البرودوي سكالير مثلا VG سكالير جي عندي الحركه نحو الاسفل، دونك في جي اللي دير نحو الاسفل، لونغل هنا هي زيرو، ما بين في جي و جي هي زيرو، كوس زيرو سي ان، دونك تبقى لك موان كا في جي. بيان سور الا عملتي برودوي سكالير تبقى لك موان كا في جي اللي هي ديجا عندنا. دونك في جميع الحالات راه صحيحه، خصنا غير نتابعو لا ميثود اللي كنستعملو. بلوس موديل اف ا سي ومعطاونا هنا موديل غو في جي، موديل دو جي سي ان كوسينوس دو لونغل اونتر اف ا اي جي سي pi, il y a un parallèle de sens opposé. Donc, cosinus de pi, c'est moins 1. Donc, on a moins égal m de la géométrie. Le mouvement est vers le bas. Donc, l'accélération de pesanteur va être l'axe où il est linéaire, déjà le mouvement est linéaire. Donc, l'accélération va être AG égale à AG, J. Ça, parce qu'on a la composante AG. Donc, غتبقى لي ديك الساعه الا عملتي AG سكالير جي غتبقى جي سكالير جي سي ان، دونك غتبقى لنا AG، يعني AG سكالير جي سي AG. فوالا هما طلبوا لنا ليكسبرسيون مكتوب على شكل دي في جي سور دي تي بلس 1 سور طو في جي ايكال 1. دونك عندنا بغينا نعملوا ليكسبرسيون كيف ما هي مطلوبه عندنا هنا. عندي ديجا دي في جي سور دي تي هي لاكسيليراسيون، دونك خصني نجيب في جي حدا لاكسيليراسيون، نحط لاكسيليراسيون ديال دي في جي سور دي تي، لو فاكتور اللي حدا هو 1، دونك خصني نقسم على ام. اذا قسمنا هادشي كامل على ام وجبنا ناقص كا في جي لهذا الاتجاه، شنو غتعطينا؟ غتعطينا ا جي بلس كا سور ام في جي ايكال. اذا قسمت هادشي كامل على ام وعملتي جي غتبقى لك جي فاكتور دو 1 موان غو في سور ام. هادي عملنا بحالها في الدرس. ا جي ديجا هي دي في جي سور دي تي، انا كتبت شي اختصار بلا ما نزيد سطر اخر، هي دي في جي سور دي تي. دونك قدرنا نكتبوها على هاد الشكل ديال دي في جي سور دي تي بلس واحد لا كونستونت في جي ايكال اون اوتر كونستونت، دونك دي في جي سور دي تي plus 1 sur tau, donc K sur M est 1 sur tau, VG égale à A, et donc A est réglé. L'expression telle que tau égale
بمعنى ان سور طو هي كسور ام يعني طو هي المقلوب هي ام سور ك اي ا ايكال اشحال غتكون كتساوي جي فاكتور دو ان موان رو في سور ان سي بون. 2. Déterminer graphiquement la valeur de la vitesse limite VG limite et la valeur de taux. D'après le graphe, on a que VG limite, il y a la valeur de la vitesse 1 dans le régime permanent. Donc, le régime permanent, quand je fais la vitesse qui sera la valeur constante, et la valeur de l'énergie, il y a 0,5. Donc, V limite, il y a 0,5. Question 2. D'après la figure 2, VG limite égale 0,5 mètres par seconde. La valeur de taux est taux. Je me dis taux. Ou le temps caractéristique, double la tangente. Déjà, dans la figure, la tangente, déjà مصوبة. كان نعمل la tangente وكنشوف التقاطع ديالها مع هذا المماس مع المقارب الأفقي. وكنعمل الاسقاط دونك غادي تكون هذه هي طو هذا الانستون هي طو الا شفتوا في الكراف تقولها هي 54 ملي سكوند دونك 54 ملي سكوند. Question numéro 3. Trouvez la valeur de K et celle de A. La valeur de K. إذا بغيت لا فالور دو K نقدر ناخذها من طو ديجا حسبت الطو دابخي لو كراف دونك K هي طو سور هي M sur طو دونك on a طو égale à M sur K donc K égale à M sur طو application numérique K égale M déjà عطاونا M 2 fois 10 moins 2 divisé par طو اللي هي 45 millisecondes, donc fois 10 moins 3, ça va donner 0,37 kg par seconde. C'est la valeur de K. Il faut aussi calculer la valeur de A. Bien sûr, les chiffres qui la valeur de A, mais هذه ما غتقدرش لأن ما عندكش يقو ما عندكش يفين. صافي دونك هذه ما يمكنش تحسبها هذه ما يمكنش تحسبها بالطريقة هذه. شنو غتعمل؟ خصك ترجع ليكسبرسيون ديال VG limite. Et là, j'ai l'expression de l'équation différentielle. Je nous retrouve à l'état au régime permanent, la vitesse égale à VG limite. Donc la dérivée de VG limite est zéro. La vitesse est constante. La dérivée de la vitesse est constante. Donc on est d'après l'équation différentielle d de VG limite sur dt plus 1 sur taux VG limite égale à A. C'est bon. D de VG limite sur dt est 0. Donc elle est égale à 0. Donc A égale VG limite sur taux. Pour avoir application numérique, A égale VG limite c'est 0,5 sur taux c'est 45 fois 10 moins 3, ça va donner 9,26 mètres seconde moins 2. C'est l'accélération. C'est bon. Ou A, donc A c'est une accélération. Je suis l'accélération. Il y a l'accélération initiale. Il y a A0 à l'instant t égale à 0. A représente l'accélération initiale à l'instant t égale à 0. C'est pourquoi on a trouvé son unité mètre seconde moins 2. Question numéro 4. إذا لاحظتوا هاد الأسئلة الوطني ساهلين كيكونوا، ما فهمتش شي حاجة زعما صعيبة اللي غتدي منك مجهود ولا. Donc l'équation différentielle du mouvement de G s'écrit sous la forme numérique d de VG sur dt égale 9,26 اللي هي اللي جبنا moins 18,52 VG.
En utilisant la méthode de l'air et les données du tableau suivant, calculer la valeur approchée de A0 et celle de V0. On a un tableau, on a fait des valeurs de la vitesse et de l'accélération. Bien sûr, attendre à l'instant t secondes, bzaf les valeurs après 0,015, 0,020, 0,025. شنو كنفهموا من هذه؟ اننا عندنا هذا الانتقال هذا دائما كيكون بلس دلتا تي بلس دلتا تي. اذا شنو هي دلتا تي اللي تزادت من هذه لهذه؟ شحال تزادت؟ 0,015 زدنا باش وصلنا 0,020 زدنا شحال؟ 0,005 سكوند. دونك هذه هي دلتا تي 0,05. لقاش كاين اللي كيجي لي زيرو كيبغي يعمل ابليكاسيون ما كيجبرش شي دلتا تي، كناخذوها ديما من هادو لي فالور اللي كنزيدو بهم هي دلتا تي. مزيان ديجا عندنا هنا دي فالور دو فيتيس في جي en mètres seconde moins 1 et AG en mètres seconde moins 2. Donc c'est 0,126 A3 هي اللي بغينا نعرفو، ثم V4 ثم 6,28. هاد لي فالور ما نحتاجوهمش. فوالا. دونك شنو هي لا ميثود دو لير؟ لا ميثود دو لير كنطبق فيها جوج العلاقات كيف ما شفنا في الدرس. كنقول بان ا اي ايكال، هذه مين كنجيبها ا اي؟ كنجيبها قلنا ديما من ليكواسيون ديفيرونسيال. ا اي ايكال ليكواسيون ديفيرونسيال هما ديجا عطاونا دي في جي سور دي تي ايكال داكشي. دونك هذيك دي في جي سور دي تي هي لاكسيليراسيون. دونك عندي ا اي ايكال 9,26 moins 18,52 VI. C'est bon. Donc, on a déjà l'accélération que tu savais, mais je venais avec l'expression de l'atome de VG sur DT. Le fait de m'attendre avec l'expression, quand j'ai l'équation différentielle d'elle, on a déjà de VG sur DT et l'accélération, quand j'ai VG la DTG, quand je vais A moins 1 sur taux, déjà c'est taux, donc je vais l'expression هذيك انا نستنتجها بلا ما نعطيوها لهم. هنا راهم زادوا سهلوا بزاف ملي عطاو هاد ليكسبريسيون. من بعد خصني لا غولاسيون ديال في. دونك عندي في اي بلس 1 ايكال ا اي فوا دلتا تي بلس في. دابا هادو خصنا نطبقوهم على هاد الحالات هادو. انا بغيت نحسب ا 3 وعندي ديجا في 3. دونك غنحسبو ا 3. عندنا A3 égale 9,26 moins 18,52 fois V3 لأن AI donc نحسب VI و V3 كنعرفوها ولا لا؟ هي كنعرفوها ديجا. هادي A3 donc غادي خصها تكون V3. donc ça doit être égal 9,26 moins 18,52 fois V3 اللي هي 0,126. إذا حسبتوها غادي تجبروا 6,96 mètres secondes moins 2. C'est bon. هذه هي A3. دونك نقدروا نعملوا هذه شحال 6,96. دابا نحسبوا V4. هذيك V4 فين نجيبوا V4؟ نجيبوا من هذه الغولاسيون. دونك تكون عندي V4 ايكال، عندي هنا V4 خلينا تكون A3 هنا تكون V3. دونك A 3 fois delta T plus V3. قلنا مين نجيبو دلتا تي؟ كنجيبوها من هادو الفرق بين جوج المراحل، من هذه لهذه ومن هذه لهذه كنزيد ب 0,005. دونك V4 ايكال A3 ديجا عندي ها هي حسبتها 6,86 fois 0,005 plus V3 اللي هي V3 اللي هي 0,126. إذا عملتوا l'application numérique غادي تجبروا V4 égale 0,161 mètres seconde moins 1. Donc نقدر نجي نعوض هنا 0,161 mètres par seconde. Et voilà. هذا هو الامتحان الوطني ديال 2018. كما كتشوفوا ساهل، لي زيكزارسيس ساهلين ولي كيستيون ساهلين في المتناول.
والابليكاسيون حتى هاد لا ميثود دولار اللي الاغلبيه ديال الناس كيتشكاو منها ما فيها حتى شي مشكل. يمكن نطبقوا هاد لي دو ريلاسيون بطريقه سهله وكنحسبوا داك لي فالور اللي مطلوبين منا. هادشي اللي كاين اليوم، ونلتقي في حصه اخرى ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.